Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut 50-ikkorpalaartumik sammisaqarpunga. Imanna issuavissunngikkaluarlugit kisianni ullutsinni naleqqussarlugu ulluinnarsiutigisinnaasatut atorsinnaalluni misilitseqattaalerput inuit, ima aamma misilitsilerluni atorneqarsinnaavoq, ima siggu aappaluppallaanngitsumik imaluunniit læbepomadeinnarluni atorsinnaavoq imaatsiinnarlugu. Ajornanngitsunnguuvoq, sivikitsunnguuvoq, misileerusukkuit isiginnaarluarnissuutit. Aallaqqaammut cremissuunga. Cremikka foundation puukkuanut poortarpakka, soorlu cremit ilai matuammariarlugu imanna tigussariaqartarput, uanga nuannarivallaarneq ajorakku, amera malussajanermi. Aamma immaqa maluginiarsuaq videoliorninni atisat taakkuinnaat atorikka. Eqquuppoq. Immiussisaqattaartunga kiisami piffissaqarluarninni taava utaqqikatattoqannginniassammat. Aallaqqaammut aasiit una ilumut una makkununnga kusanaattunut iluaqutaasaqimmat. Naamivoq. Taava malugisinnaavarsi taakkuupput isikka. Annertusariaqarpoq. Qalloqulaarannguaq. Qillertuussanngilaq. Saanippit ukuttartaanut qanoq taasarpaat. Uunga qaavanuunngitsoq kisianni uunga sequnnerlusi imaattortarfiani, soorlu imaassinnaavoq illit isip formia ersarinnerujuusoq tassunga imaattulaaginnassaaq. Isi maralaannguaq. Qallup ataanut. Aamma illuatungaa. Kuuara. Mascarakkuma ipua erroriarlugu atortarpara. Una streg atorpara. Qernertoq. Naa. Qummoortikkaangakkit uku. Qummoortikkaangakkit uku. Una qallup tungaanut uunga qummoortissuat. Qullisinnerusumiunngitsoq, appasinnerusumeerukku isitit imaalissagami. Taava isit eqeernerusarput uunga kivikkaanni. Taava ilingasalaariarlugit. Taava mascara iluarinerusaq atussuat. Uku Fat Pen pisiarinikuuakka Matasimi. Singorsaaterpiarneq ajorpunga amerlasuunik peqarama. Taava orangeavallaarini aappaluangajattoq. Sorlertoq. Una atussavara. Taava qungujullutit takusinnaavasi sumiinnersut. Taava massakkut contourilaassuara, singorsaatinnut atukkat atorsinnaavat. Una imaattuuvoq. Taava aajuna taakku ersereerpoq sukkut imaattussanersoq. Imaluunniit imaalisinnaavutit. Imaluunniit aalatillugu sukkuussanersoq. Ilaasa imannak maluginiartarpaat sukkuussanersoq. Ataatungaani. Taava kisianni uanga sukkuussanersoq ersereertarmat. Taanna maliinnartarpara. Contourerutikka ukuupput. Qaamasortaartoq. Taava massakkut taartoq atussavara. Qillersuunngilaq una sukkulaajusaq. Ima taartuinnaat taava. Sakkortunaalaarunarpara. Qalipaataa. Qiviaannarlugu malunnartussaanngilaq atorsimagipput. Kisianni tassa taanna tarranitsitsissaaq. Ersarinnerulertut illuatungaani sanilliukkaanni. Ilannguttarpara uanga una qungujukkaangama sumiittarnersoq. Kisianni imannak malunnanngikkaluarpoq. tarrarsuutit imannak malunnanngikkaluarpoq. Taava qaqorpallaaraanni aamma seqineq qinngortagaanni atorsinnaavoq. Taava aamma inuit ilaasa qingaxit contourertarpaat, immaqa takutilaarsinnaavara. Imaaliguma, imaluunniit imaaliguma, aana malitassara. Takoqqinngara. Hov. Qingara allanngorpoq. Sakkukillisalaaginnaq qallillugu malunnanngikkaluarpoq. Kisianni taamaaliukulaartorsuunngilara uanga taama qingara angereertigisoq. Taava liipi qalipaat aappaluttoq. Una qanoq sinaatigut liipertariaqanngilara una qalipaataa ersarissorsuunnginnami taava soorlu tamakku liipipomadinut assiguttorujussuugami.